Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo sawv daws. Ntawm no kuv yog Kaj Siab Vwj, kuv nyob sab Thaib teb os. Es ntawm no ces kuv sawv cev los ntawm es no Ntxawm Lis tsev neeg, los yog kuv yog Ntxawm Lis ib tug phooj ywg zoo. Ntxawm Lis uas nws yog Thab Xas Nis Xej Lis uas nws tau nrog nws tus txiv mus sab Nplog teb, es nws tau ploj lawm na. Ces tam sim no kuv yuav los thov txoj kev thov no, tsa tes thov tag nrho thoob plaws lub qab ntuj no, tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais nyob lub teb chaws Thaib, Nplog teb, Nyab Laj teb, Meskas teb, Suav teb, Fab Kis teb los yog nej pom kuv qhov video ntawm no lawm no ces kuv xav los muab lo lus thov no, ntawm txoj kev thov no los thov tag nrho rau nej txhua leej txhua tus es nej pom qhov video ntawm no nej muaj lub siab dawb siab zoo, es nej tus pab tau ntau tau tsawg los peb yeej tsis xav li cas es thov tag nrho thoob plaws lub qab ntuj no na. Vim yog hais tias qhov nyiaj peb xav tau no, ces yog peb xav tau ib tug los yawm thiab ib tug thab nej qhuas uas nws keej, es nws hla tau sab mus rau Nplog teb Meskas teb tib si. Ces tam sim nim no ces peb cov ntaub ntawv ces zoo li nws, peb ua tas los zoo li nws tsis khiav mus, nws qeeb dhau lawm. Ces tam sim no peb xav tau qhov kev ncaj ncees los rau ntawm peb tus neeg los yog peb tus phooj ywg Ntxawm Lis no. Ces thiaj li los tsa tes thov tag nrho ib tsoom Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no es yog nej tau pom qhov video no lawm los thov kom nej qee zias nej ib qho ntawm nej lub qhov ncauj es coj los pab peb zaum no. Zaum no ces peb yeej ntsia saum ntuj ces yog ntuj xwb, ntsia hauv av ces yog av, vim yog hais tias tej zaum nws yuav siv nyiaj ntau heev, vim yog mus sab Nplog los yuav yog mus khiav kev nom kev tswv, sab Thaib teb los yeej yog kev nom kev tswv, uas yuav mus Meskas teb los yeej yuav yog kev nom kev tswv. Ces zoo li nws yuav yog ib qho uas nws nyiaj yuav siv ntau tshaj rau ntawm tsev neeg lawm. Ces thiaj li xav los thov tag nrho ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, es yog nej tau pom lawm no los nej thov nej qee nej ib qho ntawm nej tus kheej los rau peb zaum no, nej tus txiaj ntsag thiab txiaj ntsig los peb yeej nco ntsoov, thiab kuv sawv cev los ntawm lawv tsev neeg, thiab ntawm kuv tus kheej los thov txoj kev thov no rau kuv tus phooj ywg zaum no. Kuv vam siab cia siab hais tias nej pom qhov no lawm nej yuav los pab peb zaum no thiab es yuav nqa tes ua nej sawv daws tsaug txhua leej txhua tus na. Tus kuv paub thiab tsis paub, tus kuv no tuav npe txog thiab tsis txog los yog nej pom los xav thov tag nrho nej cov dej siab coj los pab peb zaum no. Ib tsoom Hmoob thoob plaws lub qab ntuj, vim yog hais tias xav tau qhov zoo los tsis tau zoo, xav tau lub neej zoo los nws ua mus tau tsis zoo, ces txhua txhua yam nws thiaj li poob rau txoj kev phom sij. Ces no tsis yog plaub dawb, nws yog plaub dub, ces ua rau peb tsaus ntuj nti es thiaj xav los nqa tes thov tag nrho ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj. Es qhov ntawm no ces kuv yog sawv cev kiag los ntawm tsev neeg. Es qhov nyiaj no ces yeej yog yuav xav coj los ntiav ib tus thab nais qhuam los yog tus los yawm uas yuav los khiav qhov rooj plaub rooj ntug no, thiab yuav khiav kev nom kev tswv rau sab Nplog teb mus rau Meskas teb Thaib teb no tib si. Es vim yog nws yog ib qho uas yuav siv nyiaj ntau heev, es thiaj li xav los thov tag nrho nqua hu thoob plaws peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no na. Ntawm no no ces kuv yuav los hais meej meej tseeb rau nej hais tias sab Nplog teb no ces peb yuav cia rau tus niam hluas Malina los yog tus viv ncaus Malina ntawd, nws yog tus tuav pob nyiaj nyob sab Nplog teb. Es yog hais tias nej txawm pom nws los thov es pab peb zaum no los nej txhob los cem nws. Es nej no tus siab dawb siab zoo los nej txhob ntshai, nej xa mus rau nws tus account los yog nws lub npe los yog nws tus npas ntsis. Es yog thaum tau pob nyiaj no lawm no los nws yeej yuav yog ib tug no yuav xa pob nyiaj no tuaj pab peb rau zaum no. Es tsis yog hais tias nws ho yuav yog ib tug es nws cia li los tau lam los ua qhov hauj lwm los yog qhov teeb meem no los yog qhov los pab peb zaum no. Vim yog qhov no yog txoj kev thov los ntawm peb no tsev neeg los yog kuv tus kheej mus thov nws es muaj txiaj muaj ntsig tiag tiag, nws thiaj li kam los pab peb zaum no. Ces nim no los hais meej meej tseeb li no rau nej tag nrho ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj, es nej tsis txhob ntshai vim yog hais tias Nplog teb los peb tsis muaj txheeb muaj ze tsis muaj leej twg ces peb thiaj li thov Malina yog tus sawv cev nyob sab Nplog teb es qhia li no rau nej es nej pom lawm los nej txhob ntshai, nej txhob xav li cas, nej txhob mus cem nws nawb mog. Vim yog nws yog ib tug uas nws yeej tsis tau hais tias lam tau lam los ua, yog peb thov nws tiag tiag es nws thiaj li yuav los pab peb zaum no. Es txawm nej pom txog txoj kev thov thiab nws tus account, nws tus npas ntsis lawm los nws lub npe los nej tsis txhob ntshai es nej txhob mus cem nws, nej tsis txhob xav li cas rau nws na. Qhov no yog ntawm kuv txoj kev thov. Ho yog ntawm sab Nyab Laj teb lauj no ces kuv xav hais tias yuav muab cia rau Maiv Thoj, tab sis mas kuv hu tsis tau nws hnub no, ces kuv yeej faj rau cov phooj ywg ob peb tug seb nws puas teb tau rau kuv, ces kuv xav tso sab Nyab Laj teb rau Maiv Thoj es yog nej txawm pom hais tias yog Maiv es ho los thov pab peb no los nej tsis txhob ntshai, nej tsis txhob es xav hais tias tsam lawv los dag noj dag haus, vim yog peb txoj kev thov muaj txiaj muaj ntsig es lawv thiaj los pab peb zaum no. Ho yog sab Suav teb lauj no ces xav hais qhia meej tseeb rau nej hais tias nws yog Nkauj Lig uas Nkauj Lig nws tus no ntxhais nkauj Hmoob nyob teb chaws Suav thiab Nyab Laj, ces tiam sis nws yog muaj cov account lossis yog npas ntsis qhaj ntshaj nyob Suav mus rau Amelikas, txhua Fab Kis, txhua qhov uas nej xam maj yuav ua tau cov nyiaj no rau nws. Ces qhov no yog sawv cev los ntawm tsev neeg thiab kuv txoj kev thov, es kuv yeej no tsa tes thov thiab nquag hu rau cov phooj ywg tag nrho sawv daws kom lawv los pab peb tsev neeg lossis peb zaum no. Vim yog hais tias qhov no yog ib qho peb pom tau hais tias nws loj heev, ces peb tus neeg los peb nrhiav tsis tau. Qhov teeb meem peb yuav hais plaub ntug no los zoo nkaus li nws daig rau ib lub teb chaws, rau ib lub teb chaws lawm, ces qhov no ces peb yuav ua nyuaj heev es thiaj li xav thov tag nrho ib tsoom Hmoob no na, txawm nej nyob Nyab Laj teb es peb yuav paub thiab tsis paub nej, peb yuav tuav nej npe tsis txhij tsis txhua los nqa tes ua tsaug nej txhua txhua tug na. Es yog hais tias hnub qab nram lub ntsis, yog nej ho muaj dab tsi nej vam tsis txog xwb, yog kuv tus no tseem nyob, kuv sawv cev yuav plhob los pab nej ib yam li no, thiab txawm kuv yuav tsis muaj ib pob nyiaj los pab nej los kuv yuav los ua ib tus sawv cev lossis yog tua them ntawm kuv yuav los thov pab rau nej tus sab tod sab pem los rau nej tsev neeg tib yam. Es kuv thiaj li nqa tes los thov tag nrho ib tsoom Hmoob nyob lub qab ntuj no. Ho sab Amelikas lauj no ces tham lawm hais tias yog Nkauj Lig tus es yog tias Hmoob Amelikas cov kwv tij Hmoob nyob siab tid lawv xa tau rau Nkauj Lig no ces nej xa rau Nkauj Lig los nej tsis txhob ntshai. Tiam sis yog nej xa tsis tau rau Nkauj Lig los nej xa ncaj qha rau nws tus, yus nws niam tus account los yeej tau. Vim yog hais tias peb twb mus ua tus account ntawd tiam sis thab nab qha muab tus account no uas ntawm kuv yuav muab los tso no, nws yog zoo li no xwb ces yog nej ntaus mus no ces nej tsum ntaus cov uas niam ntawv Amelikas na, ntawm no ua ntej es nej mam li ntaus tus account nej mam xa no, nws thab nab qha hais li ntawd. Ces yog tias nej xa tau los nej ho xa li no, nej xa tsis tau li no los yog nej pom Nkauj Lig qhov uas nim no tus account uas nws tshwm no ces nej ho xa rau ntawm Nkauj Lig tus, vim yog Nkauj Lig tus ces kuv yeej nrog Nkauj Lig tham lawm, Nkauj Lig hais tias Amelikas, Fab Kis, Australia txhua qhov thoob plaws lub teb chaws yeej xa tau no yom. Ces kuv thiaj thov nws tias yog ntawd ces cia muab nws tus tso rau sab Suav teb. Es yog nej pom tag nrho lawm no nej ho pab peb zaum no thiab, vim pob nyiaj nyob rau Suav teb, Nyab Laj teb ces yeej muab hais meej tseeb li no rau nej es nej pom lawm los nej tsis txhob es txhawj. Ho yog hais tias tag kis lossis lub sij hawm tom ntej no yog kuv tiv toj tau rau tus viv ncaus nyob teb chaws Amelikas yom, es yog nws ho kam no ces ho muab nws tus account rau teb chaws Amelikas es nim no nej ho xa mus rau nws es nws ho tus yog tuav pob nyiaj nyob teb chaws Amelikas los pab peb zaum no. Es kom nej tsis txhob poob siab, nws tsis txhob ntshai hais tias lawv lam los ua dog ua dig es lawv lam los thov. Qhov no yog peb txoj kev thov, peb yeej thov lawv muaj txiaj muaj ntsig tiag tiag es lawv thiaj li kam los pab peb zaum no. Ces kuv lo lus thov los ntawm tsev neeg ces kuv thov kuv los tsa tes thov nej li no xwb. Yuav ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua txhua tus, nej muab los pab peb ib qho lawm los thov kom lub Vajtswv Yawmsaub foom txoj koob txoj hmoov no rau nej kom tau ib phav ib puas npaug rau tom nej lub neej na.